Бу күннэргэ Амма автодромугар УАЗ Экстрим диэн күрэхтэһии ыытылынна. Күрэхтэһии кыттааччыта аҕыйах да буоллар сүрдээх тыҥаһаннаахтык ааста. Биэс түһүмэххэ күрэхтэһээччилэр массыына тас көрүҥүгэр, суол быраабылатын билиигэ, көлүөһэни түргэнник уларытыыга, массыынаны миэстэтигэр оннун булларан туруорууга итиэннэ тоҥ хаарынан сыыры дабайыыга күрэхтэстилэр. Салгыы биһиги Амматааҕы устар бөлөхпүт. Санатан эттэххэ, хаар айан 2015 күрэх Амма улууһугар былырыын сүрдээх тэрээһиннээхтик ыытыллыбыта. Мантан кынаттанан Амматааҕы Федот Потапов аатынан культура киинин эдэр методистара быйыл УАЗ Экстрим диэн күрэҕи тэрийэн ыыттылар. Бастакы холонуу буолан кыттааччыбыт аҕыйах оҕус эрээри да буоллар, биһи опыт ыллыбыт уонна эһиил өссө улахан гына ыытыахпыт диэн эрэннэрэбит. Күрэх биэс түһүмэҕинэн барда. Ол курдук күрэхтэһээччилэр массыыналарын тас көрүҥүгэр, суол быраабылатын билиигэ, массыынаны миэстэтигэр оннун булларан туруорууга, көлүөһэни бириэмэҕэ уларытыыга итиэннэ тоҥ хаарынан сыыры дабайыыга күрэхтэстилэр. Күрэх сүрдээх тыҥааһыннаахтык ааста, күммүт да туран биэрэн, көрөөччү да элбэх буолан биэрдэ. Бүгүн күрэҕи бэккэ интириэһиргээн кэлэн көрдүм. Дьоно бары бэт ситиилээхтик ытыннылар, бэлэмнээхтэр эбит. Онтон күрэх түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ саамай элбэх баал ылан, Амма Наахара нэһилиэгиттэн Дьулуур хамаанда тигистэ. Кыайбыт хамаанда мэтээлинэн уонна сапчаас маҕаһыыныгар сертификатынан наҕараадаланна. Тэрээһинэ дьаха үчүгэй, көрөөччү да элбэх, күнэ да үчүгэй баай буолла. Онно күрэхтэһээччи аҕыйах, массыына аҕыйах. Массыына баҕайыта буолла, өссө үчүгэй буолуо. Түһүмэхтэр диэн үчүгэй бөҕө бу пытыдыбыт нормальный биһиэнэ змейкабытын эмиэ хиныр ханнык аастыбыт массынабыт мәдэ тоҕусутта хиил оҥостуохпут үчүгэй буолуохпут а так бу көлүөһэлэр тыыта туга үчүгэйдэр олор Опарга, опардарга, опардарга хэптээх күрэхтэһии. Бу курдук күрэх төһө да кыттааччыта аҕыйах буоллар, киэҥ сэҥээриини ылан түмүктэннэ. Онтон тэрийээччилэр уопутурбучча аны күһүн бадараан шоу ыытыахпыт диэн баҕа санааларын эттилэр. Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.